Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom phooj ywg txhua tus dua na. Tsis hais tias nyob rau Nyab Laj teb, Suav teb, Thaib teb, Nplog teb, rau txhua lub teb chaws los ib yam nkaus na. Peb sawv daws los koom ib txoj xov xwm kuj txaus ntshai tshaj plaws li. Los ntawm ib tug tub hluas nyob rau sab Nyab Laj teb, nyob rau Lais Cau, Foom Thaum, nyob rau Moos Xas na. Ib tug me nyuam ntxhais zoo li nej pom daim duab thiab tus me nyuam tub zoo li nej pom daim duab no kuj yog ib txwm nkauj nraug uas nyob rau saum huab saum cua no thiab. Tsis tas li ntawd, tus me nyuam ntxhais no kuj hla mus rau sab Suav teb, tiam sis nws dag tus me nyuam tub no hais tias nws yuav los yuav tus me nyuam tub, tab sis los txog rau hnub no tsis muaj tiag, tus me nyuam tub no kuj nyob rau sab Suav teb ib yam nkaus thiab. Nws tau mus ua zog txog rau ntawm sab Suav teb, tiam sis hnub no nws tau muab nws txoj sia txov rau sab Suav teb no. Yog li ib tsoom phooj ywg, ceev thiab kub tshaj plaws, yog tias neeg twg nyob ze rau nws niam thiab nws txiv, thov pab mus qhia rau nws niam thiab nws txiv los yog hais tias nej hu rau tus npawb xov tooj ib yam li tus no, nej hu mus lawv yuav qhia qhov tseeb tseeb hais tias nyob rau qhov twg. Yog hais tias thaum nej cov nyob ib cheeb tsam ntawd nej pab qhia tau lawm, peb yuav muab lo lus ua nej tsaug thiab thov foom koob hmoov kom nej tau ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo. Thiab txhua tus phooj ywg sawv daws thov peb sib koom tes sib pab sib txhawb ntawm txhua tsav txhua yam ntawm peb Hmoob lub neej. Tsis hais tus loj los tus me, thov nej pab pom lawm thov pab xa mus txog li 10 leej, 10 leej pab xa mus txog li 100 leej. Ntawm kuv no los kuv kuj muaj lo lus ua nej tsaug thiab. Tom qab no kuj muaj piav ob peb lo lus rau ntawm ib tug me nyuam ntxhais uas nyob rau ntawm no thiab. Me hluas nkauj, yog tias peb tsis muaj nplooj siab hlub tiag tsis txhob lam tau lam dag, ib txoj me kev hlub muaj nuj nqis heev li. Nej cov uas nej tso peb tseg ces yuav tsis luaj twg, tab sis peb cov neeg ua txoj me kev hlub ces muaj tej thov txoj kev hlub txiav txim siab muab peb nqa ntseeg ntoo tua tej tus hliav nplais lias puas saum tej los muaj hos. Muaj tej zaum txoj kev hlub quab yuam peb muab lub tshuaj noj es peb tuaj tej tus npau npuag ntshis los kuj tseem tshuav thiab. Muaj tej thov txoj kev hlub quab yuam peb muab riam hno nkaug peb plab kom peb tuag los tseem muaj txoj kev hlub muab peb nqa rhia paj pawg puas nram tej qab tsuas los tseem tshuav thiab. Yog li peb ib tsoom me nkauj muam nraug Hmoob, yog tias peb muaj txoj kev hlub lawm peb ua zoo tsav peb txoj kev hlub, tsis txhob pub txoj kev hlub plam rau luag leej twg los yog tias peb txoj kev hlub lawm peb thov kom peb hwm peb txoj kev hlub thiab. Nkauj Mim, yog tias koj tau pom lub video no lawm, koj yuav luag ntxhi los yog hais tias koj yuav quaj pov muag ntiav, qhia rau koj paub hais tias ib tug neeg ib txwm nyiam koj thiab hlub koj, hnub no nws lub qhov muag qi nti muab lub cev ntaj ntsug mus rau av lawm. Vim koj tib txoj kev hlub xwb thiaj li ua rau nws lub qhov muag qi nti yam uas tsis nyob rau lub ntiaj teb no. Es los txog rau hnub no es puas mob koj siab thiab Nkauj Mim? Yav ntuj puag thaum ub koj tsis hlub thiab koj tsis nco, ua li cas koj ho los mus dag, cas koj tsis qhia yav ntuj puag thaum ub os? Hnub no nws txoj sia tu nrho lawm, es thov koj hnov los tsis txhob quaj thiab tsis txhob seev txog nws lawm mog. Rau rau siab mus npaj koj lub neej lawm yav tom ntej. Txawm hnub no koj yuav quaj pov muag nti los ntshe nws yuav tsis sawv rov qab los li lawm os. Es vam thiab cia siab tias kuv cov phooj ywg los yog tias cov phooj ywg nyob tag nrho rau saum huab saum cua no nej yuav pab txhawb nqa thiab pab share mus kom txog rau Nkauj Mim, cia Nkauj Mim tau noog thiab tau hnov. Es ib tsoom phooj ywg uas nej tau los saib thiab los noog rau ntawm lub video los pom lub video no, es kuv thov ua nej tsaug kom nej tsev neeg ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab. Yog tias leej twg tau pom lawm thov pab xa mus txog 10 leej, 10 leej pab xa mus txog li 100 leej. Kuv muaj ib lo lus yuav ua nej tsaug hais tias thov kom nej ntsib txoj kev noj qab thiab nyob zoo, thiab peb cov kwv tij Hmoob uas tsawg tsawg xwb thov tias leej twg pom lawm, txawm tias nej tsis xav saib los thov nej muab xa, nej pab muab xa mus kom txog li 10 leej nawb. Es yam no yog yam uas peb Hmoob los sib hlub thiab sib pab. Peb tsoom niam tsoom txiv vam thiab cia siab tias peb cov nyob rau sab Suav teb no yog ib co muaj kev txom nyem thiab tu siab. Yog tias nej pom lawm kuv thov kom nej pab xa. Tsis tas li ntawd nej xav tau kev pab los ntawm kuv los hu rau kuv tau ib yam nkaus thiab.